Bueno, soy Alejandro Rivera Ochoa y me vine acá como a la naturaleza, a escuchar algo del entorno. Pues como vemos esto es pura paz, tranquilidad. Eh, el viento hace como chocar las hojitas, unos sonidos, los pájaros suenan a lo lejos, dando frecuencias muy altas, por ahí hay unos animales, gallinas que suenan. También hay como yo creo que es como una máquina por allá al otro lado, en una frecuencia baja que evidentemente no es de este entorno natural, es una máquina, ya suena de lejos. Nos hace falta estos espacios de tranquilidad. La verdad son muy inspiradores. Ya vuelve y suena el gallo cantando. También se escucha cuando caen como semillas de los árboles, hojitas, que dan todos esos colores a este entorno natural. Ahí sonó una hoja. Bueno, gracias. Ahora estamos ya en la otra parte del video, escuchando estos sonidos del entorno. Evidentemente, el sonido de los carros es bien atrofiante cuando pasan cerca de uno, es molesto. Eh, sí, se puede uno empezar a concentrar hasta en los tonos que pueden estar dando esos sonidos. Sonidos de los motores. Si lo analiza uno a profundidad, pues tienen su tono. Muchas motos. Ahí viene otro. Motos. Sonidos mediosos. Mototaxis que suenan como otras motos. Ahí viene otro camión, escuchen. Las bicicletas, las cadenas se alcanzan a escuchar de las bicicletas. Bueno, en este entorno, a comparación del otro, pues evidentemente hay más eh, contaminación auditiva por todo el tema de los carros. Por allá. Bueno, esta es otra parte del video. Gracias.